Igama lami mina ndingubulela Cele, ngisuka ngapha eBizana kwelale Jockse Casino. Kwiprogram yapha kuLuwi ndifike ngibe ku last year ngo-1 August 2024 ya lo last year. Akho nto bendiyenza ngobomi bami. Bengingumuntu nje besena kuphuma esikoleni, so bendizihlayela endlini sazama pha bakhona ngiyafumana la. Luckily ndafumana le post yakwaLuwi, post kwa SA Youth ya ngibona pha kwa SA Youth. Then I apply ndafumana phone call ndenza nazo apply nazo sign contract. Ubomi bami bushintshe kakhulu engisojona le program yabo ngoba izinto ezininzi la ngokufama ngefarming bendingazazi yabo ngisinsinda ndiyenzile iagriculture high school qha ndenze indlela yasesikoleni incane yabo ngifuna nje incwadi incwadi practical so kwaLuwi ndafika khona practical khona nasencwadini so ziyancedisana otherwise so ndafumana nami izinto ngathi ndifumene iskill yabo ndifumene iskill ya uthi ndifumene iskill ndifumene iskill eziningi apha kuLuwi ndifumene iskill sebusiness ndifumene iskill sotyala ndifumene iskill se-communication ngathi nje ininzi into endizoyenza because kufuneka njengoba ndinawo umhlaba apha ekhaya ukhona umhlaba ndizokwazi ufike ndityale kweza plot ndibona abazi-4 zingaphuma phaa xa ndifika ndikwazi njengoba ndine-certificate sama-business ndikwazi ndivule ibhizinesi yam ndenze ndithengise because ndifumene masinawaLuwi indlela ye-marketing uba ndimakhetha kanjani. Lilali ke sifike kulilali kungekho into eyitheni ingaka ya kodwa eva sisafika kwafika le contract yawaLuwi abantu balapha abaninzi most abantu balapha bafumana ispaces zokusebenza ngabona apha sisebenza nabo and ne-local shops zalapha ziyakwazi ukuthumela kwabanye bethu bazozithengela ezinantsika zethu ezityalo zethu sizithengisayo bakwazi ukuzithengisa phaa nge-half price yawo so abantu bayancedisana since bayakwazi nokunzima ukuba baye town xa besuka ukude apha from kusuka kusiyoda so abantu balapha bayancedisana ukuba bangayi etown bangamoshi imali besetown izinto bazifumana apha kushane nge-half price kunaleyo bezozispenda xa besiyoda. Into beyi-challenge kakhulu kuleyo yethu beku-irrigation system bekunzima ngamnkcenkceshelo njengoba befuneka ngamanye amaxesha sihambe sizikhela thina amanzi emlanjeni ngokwethu awasisenkcenkceshelo futhi kude manje nale ndawo ayiyondawo enamanzi amaninzi yabo indawo yabonakala uba yi-inland amanzi anqabile khona so bekunyanzeleka sizile thina emlanjeni sizikhelela thina amanzi and-ke i-transportation yalapha ingqa kakhulu indaba ye-transportation yalapha kukude apha from ukusuketana ukwazi ukwenza izinto uphinde ubuyele kwalapha ngexesha elincane. Toolkits zindincede kakhulu even if bendinazo ezinye mara sifike zoza kwezi ziyade zikhona phaa ekhaya nabo because ekhaya bezikhona sityenziswa since kuvele kulinywa nelinye emakhaya. Ezi zindincedisile because kufike nezinye kade zingekho umzekelo la way yonkcenkceshelo watering can nezo sprayers nalaphana abapipe zingekho ezo zinto so kuyakwazi ngokuba connect ipipe etankini umuntu angene egadini uphethe nje la pipe kuphela especially because the pipe inde almost ama-4 meters so uyakwazi ukusenzela ixesha into umsebenzi omninzi ngexesha elincinci. Xa iphela le program apho ndiyakhona ndiya ekhaya ndifike ndivuse yam iplot iplot ndizofike ndibinazo almost zizoba more than 4 eza plot ndizofike ndizenze phaa and kweza plot eziya ndizokwenzela uba mandithengise ndivuse yam ibhizinesi and ngoku ndiyenzile mosinantsika yakwabusiness apho kaloku bandenzisile nantsika yakwabusiness bene-certificate yakwabusiness ndizokwazi ukuaplaya ndivule yam ibhizinesi ethini ndikwazi ukuqasha nabanye abantu around.